Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәажәкырамза 4, 1921 шықәсазы Аԥсны Асовет мчра шьақәыргылан. Уи аахижьҭеи иҵит 100 шықәса. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи анаукатә конференциа. Уи еицеиҿыркааит Аԥсуа ҭҵааратә институти Аҳәынҭқарратә университети Аахыҵ Кавказтәи афедералтә университети. Аконференциа далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Асовет мчра, аҭоурыхтә ԥышәеи ҳаамҭазтәи азхәыцшьеи ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аартуа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит иахьатәи атема Аԥсни Урыстәылеи рҭоурыхдырҩцәа ишҭырҵаауаз. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит 100 шықәса раԥхьа Аԥсны ишьақәгылаз Асовет мчра ҳҭоурых иузаҟәымҭхо ишадҳәалоу, уи аҵакы шдуу. Отрадно, что наша международная конференция объединила абхазских и российских учёных. Наш общий долг — защитить историческую правду, беспристрастно и всесторонне оценивать исторические события. В этом залог дружбы, добрососедства и взаимного уважения. Убеждён, что проведение конференции поможет решению этой важнейшей задачи, будет способствовать развитию международного гуманитарного сотрудничества. Рассчитываю, что итоги научного форума внесут вклад в изучение различных аспектов истории Абхазии советского периода. Жәларбжьаратәи аконференциаҿы иқәгылаз иазгәарҭон Асовет мчра ашьақәгылара ишашьагәыҭхаз аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргыларагьы. Аԥсуа жәлар рзы ари иаанагон ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи Аԥсны ахақәиҭтәра. Ари амш аҽны аԥсуаа зыцны Ҟәбанынтәи иааскьоз Арҟаԥшьаа Аҟәа иалалеит, Арҟаԥшьаа рыгәҭа дгылан ареволиуциатә хеилак алахәыла Николаи Ақырҭаа. Ашьҭахь ҩымш рыла ахеилак хантәаҩра азызуаз Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи амчра рнапахьы иааргоит. Аԥсны асовет ҳәынҭқарра хазны иахьаднакылаз аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан, уи март 1921-тәи ашықәс, иара убасгьы, 1925-тәи ашықәс азыҳәан ирыдыркылаз аконституциа, убарҭ ифакторк, ҳәарада, асовет еидгыла ианхабгалоз, иҳанаҭ аҭагылазаашьа убри аҩыза хазны ҳцар. Арцах, Карабах, урҭ иҟан автономиа, аха уи иреспубликаӡамызт. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭоурых аҟәша аусзуҩ Џьамбул Инџьгьа иажәахә азкын, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы еиҵагылаз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа амҳаџьырра иагаз рашьцәа рырхынҳәра азҵаара. Усҟантәи аамҭа азыҳәан оумашәа иубаша абри аӡы иӡааԥшылозшәа рмаҷра рныԥшуан. Аҳәынҭқарра ҿыц аиҭашьақәыргылара иаҿын, аха ажәлар рызхаӡомызт. Уи ганкахьала, жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа ҳахәаԥшуазар, Аԥсны акәша-мыкәша иҟаз даараӡа иуадаҩын. Уи инаҷыданы иара Аԥсны Қырҭтәылеи реизыҟазаашьа ҳахәаԥшуазар, убасҟантәи аамҭазы ақырҭ меншевикцәа Аԥсны рнапаҿы иаган иҟан. Аха убри зегьы-зегьы иамыхәаԥшӡакәа, ирылшоз зегь ҟарҵон рашьцәа дырхынҳәырц азыҳәан. Еиуеиԥшым аизарақәа мҩаԥыргон. Уимоу, 1920 шықәсазы Аҟәатәи акомитет еиҿыркааит аԥсуа мҳаџьырқәа рызҵаарақәа рыӡбаразы ҳәа изыхьӡыз. Ԥшьбаҟа мза аус ауит. Уаҳа алшара арымҭаӡеит ақырҭ меншевикцәа, иаразнак иааныркылеит уи аусура. Аха иахьатәи аконференциа, жәларбжьаратәи аконференциа атема зызку Аԥсны асовет мчра аиҭашьақәыргылароуп. Убри ианыҟала 1921 шықәсазы анаҩс Нестор Лакоба иахь иаарышьҭуа иалагеит Македониантәи, Ҭырқәтәылантәи ашәҟәқәа. Алшара ыҟазар, иаҳбоит, Аԥсны аизҳазыӷьара амҩа ианылеит, аԥсуаа ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳауеит, иҟалозар, азин ҳашәҭозар, ҳаԥсадгьыл ахь ҳхынҳәырц ҳҭахуп ҳәа абас еиԥш асалам шәҟәқәа аарышьҭуа иалагеит. Еиҿурԥшуазар аҭоурыхла, иахьа иҳамоу ауадаҩрақәеи убысҟан ицәырҵыз ауадаҩрақәеи акыр еиԥшуп. Аԥсны акоммунист партиа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Нарсоу Џьапуа апартиа ахантәаҩы Бакәыр Бибиа ихьӡала иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит, ирыдиныҳәалеит асовет мчра ашьақәгылара амш. Анаҩс Нарсоу Џьапуа дазааҭгылеит акоммунист партиа иааннакыло аҭыԥ. Убри аан иҳәеит иахьа акоммунист партиа иалало рхыԥхьаӡара ишацло. Иара иажәақәа рыла, Урыстәылеи дареи ркоммунист партиақәа аимадара рыбжьоуп. Асовет Еидгыла аныҟаз аамҭазы иҟаҵаз даара ирацәан. Уи иахьагьы ҳхархәара амоуп. Иаҳҳәозар, иахьа ҳхы иаҳархәоит алашара, аӡы, аҭел, амҩақәа, аҩнқәа идыргылаз уҳәа убас иҵегьы. Асовет Еидгыла аамҭазоуп раԥхьаӡа ауаҩы акосмос ахь даныԥрыз. Убысҟатәи аамҭазтәи аҵареи агәабзиарахьчареи рсистема иахьагьы гәыцәс ирымоуп. Акоммунист идеиа ыҟан, иҟазаауеит есымша, избанзар уи иамоуп аҭоурыхтә перспектива ду. Аԥсны акоммунист партиа иахьа аиҭаира амҩа иануп. Апартиа иамоуп ахатәы устави апрограммеи. Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зегьы ирызҿлымҳауп акоммунист партиа. Хықәкыс ирымоу зегь раԥхьа иргыланы аусзуҩцәеи анхацәеи аринтеллигенциеи ринтересқәа рыхьчароуп. Аԥснытәи акоммунист партиа ықәгылоит аџьажәлар рсоциалтә иашара ахьчара. Апресс-конференциаҿы авидеоеимадарала иқәгылеит иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиеи иара убасгьы Аҩада Кавказтәи афедералтә университет алекторцәеи. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра. 5 кырымза 2 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит аоппозициатә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Дара асоциалтә даҟьақәа рҿы аларҵәара зауз Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Бенур Квираиа Қырҭтәыла иҟазаареи иара убас авидеоаҿы иҟаиҵо аҳәамҭеи агәынамӡара рызцәырнагеит. Аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит, Аԥсны Ахада аштат иалам адәныҟа економикатә зҵаарақәа рзы иабжьгаҩ имаҵзуратә ҭыԥ аанижьроуп ҳәа. Абри ашьҭахь атәыла ахада ипресс-маҵзура аҳәамҭа ҟанаҵеит Бенур Квираиа Қырҭтәылаҟа ицара аламҭалаз, жәабранмза 19 рзы имаҵзуратә ҭыԥ аҟынтә ихы дақәиҭтәын ҳәа. Анаҩс аизара иалахәыз ахақәиҭра ашҭаҿынтә Аԥсны Жәлар Реизара ахыбрахь ииасит. Аоппозициа ахаҭарнакцәа гәыԥҩык адепутатцәа ирацәажәарц иҩналеит. Уаҟа имҩаԥысуаз аилацәажәара аҟны ирҳәаз анаҩс адәахьы игылаз ирыларҳәеит. Зыӡбахә арбоу аҷкәынцәа аибашьра аҟаноума, аԥсҭазаараҿоума, ҳҩызцәа роуп, ҳашьцәа роуп, ишԥаҟалеи, изҳахьуеи абри изы, иаҳҳәо, иҟаҳҵо, ҳажәлар иацыҟаҳҵар иҟалозеи? Напык иҟанаҵо ҽакы, напык иарбго, ус ала ҳара ҳҳәынҭқарра ҳзыргылом, ус ҳажәлар ҳазныҟәгаӡом убри аҟынтә. Ара еибаҳҳәо еибаҳҳәеит. Ҳара уаҵәы зынӡа ҽа хықәкык ҳаман абри амитинг иазкны, иаҭаху ауаа ааганы, хәыҷык ацәажәара ӷәӷәаны имҩаԥаҳгарц ҳҭахын, аха иахьа ари аныҟала, уи ҳнахәоит наҟ, азин ҳашәҭозар, азин ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳдепутатцәа ааизганы, ҳара ҳхала иужьны, абри иҟаз ахҭыс анализ азуны, алкаа ҟаҳҵатә еиԥш, аамҭа ҳашәҭап, ҳагәра жәгозар. Аԥсуа жәлар знаком убри аԥш иҟоу, это враг народа, абхазского народа. Точно такой же, как Усҵәҟьа ҳазҳәом. Лукаво. Абри ала ҳаилгеит, уахьала саҭашәымҵан, абзиара шәзыҟала. Апарламент ахь шәаанӡа иара Бинур Гвираиа шәареи шәеибабахьоума, шәеицәажәахьоума? Апарламент ахаанӡа хымз раԥхьа ҳаицәажәон. Абри апроблемақәа убысҟангьы гылан, хымз раԥхьа. Абри ҳалацәажәон. Уажәы иацы, жәацы ҳмеицәажәаӡеит. Уи иацәажәақәаз ауп аҷкәын, аха лично сара, короче, авидео цәырҵыз. Аганахьала шәеицәажәахьоума, хаҭала шәиԥылахьоума? Иацәажәахьаз ауп аҷкәынцәа, сара хаҭала ааи. Абарҭ ахҭысқәа рышьҭахь ҳредакциа иахәҭаны иаԥхьаӡеит аоппозициатә мчрақәа ахара здырҵо Бенуар Квираиа изыӡырҩра. Уажәы ишәыдаагалоит аибашьра аветеран иҟаиҵаз аҳәамҭа. Аԥсны проблемас иамоу сахьаламыз ҭыԥ ыҟаӡам, сыздыруа зегьы-зегьы ирдыруеит. Иахьа ацәажәарақәак цәырҵт, Қарҭ сцан, усқәак сыӡбын, ак ҟасҵан, ак зун ҳәа. Абра сыҟоуп. Саартуп. Изҭаху, исацәажәарц изҭаху иааир, ирасҳәоит, сара сыԥсадгьыл сантиметрак сымҭиӡац, исҭирцгьы сгәы иҭаӡам, сыԥсадгьыл аԥхьаҟа ицар сҭахуп, ибеиахар сҭахуп, иқәынхо ҳауаажәлар зегьы-зегьы рнапы еикәыршаны, рҳәоу еиқәыршәаны еицныҟәар сҭахуп, ҳаӷацәагьы сырҭынчыр сҭахуп, иҳақәлар сҭахӡам азыҳәаноуп иҟасҵаз ашақәа зыҟасҵаз. Сара сыҟан аҳәынҭқар иҿы, абрахь сцарц сгәы ианҭаз. Амза 18 рзыҳәан. Февраль 18 рзыҳәан иара иҿы снеит. Абас, абас сгәы иҭоуп сҳәан, уара сара уахьынӡа спомощнику, иҳәеит, уи ҟалашьа змам усуп ҳәа сеиҳәеит. Уара сара, сҳәеит, аҷкәынцәа еидыскылт, Урысынтәылантәи иаараны иҟоуп, дара анаҟынтәи Американтәи уа инеиуеит. Абарҭ рызегьы-зегьы еиқәыршәаны еисмырцәажәар ԥсыхәа сымаӡам, сымцар ԥсыхәа сымаӡам, соужь, сҳәеит. Уара, иҳәеит, аудостоверение ахьынӡаумоу, уахь цашьа умаӡам ҳәа сеиҳәеит. Амза 19 рзыҳәан судостоверение наган иаансыжьт. Сара ианышьҭысхуазгьы аудостоверение захьӡу абри апомощникра арзаҳал иҩны, абри сара сышсакәу ҳәа исышәҭ ҳәа ирымсымхӡеит, на общественных началах он как-то меня выдал. И вот так же я его и вернул. Сзацәажәозгьы уахь иҟаз, сара Аԥсны сҭиуеит, аполитика салахәуп, има даҽакала ацәажәашьагь сымаӡам, аполитикагь салам, даҽакгьы салам, са сызлацәажәо аекономикоуп. Шәара, абри амитинг ҟазҵо, сашьцәа исыцеибашьуаз шәоуп, абжаҩык иҟоу, сыздыруа шәоуп. Программас ишәымеи? Аԥсны ҭызгаран иҟоу ишәымои, еиқәыршәаны, қьаадла, быӷьшәыла, ажәлар рус иаҳа ибзиазтәуа? Абри са сызлацәажәо аҵкыс еиӷьу акры шәымазар, исашәҳәар, сызҿу зегьы-зегьы аакажьны шәара ишәҳәо сацныҟәало шәа сшәыцзаауеит. Уигьы егьшәымаӡам. Есымша ахырбгалара шәашьҭоуп. Ахырбгалара уаҳа царҭа амаӡам, Аԥсны зегьы-зегь хырбгалоуп. Аԥсны иаҭахуп иахьа аидкылара, абӷа еидҵара. Абри аинформациа ашьҭахь еиҭа ицәырҵит, нас, асоциалтә ҳақәа рҿы авидео. Авидеогьы цәырҵит, ишәасҳәоит. Убри аныҟаз, ишыҟаз. Ишәасҳәоит, авидео ахьыҟалаз абри аҭыԥ аҿыноуп, ҵыԥх октиабр мза азыҳәан. Абра ацәажәара ҳаман, ныҳәарақәак ҟаҳҵеит, ҳаидтәалан. Абри зыӡбахә рҳәо Давид ҳәа иҟоу Кәарацхелиа аҟәатәуп. Деибашьуазма, дмеибашьуазма, иҟаиҵоз зегьы чемпионс дыҟоуп, Европа авторали деиҳабуп. Уи дахьықәгылоу, естественно, иара иҳәынҭқарра дызтәу, ақырҭқәа рҳәынҭқарра ԥарак ирҭоит, чарак ирҭоит, дара рыфлаг шьҭихуеит, аԥсуаа рыфлаг шьҭихӡом. Дара рыфлаг шьҭихуеит, избанзар, дара дақырҭуоуп, ижәлар дрыдгылоуп. Сара убрахь сцарц, сцәажәарц азыҳәан, Давид, иҟоуҵаз, иууз ҳәа сиацәҳан, цашьа сымаӡам. Сара сахьцәажәоз, абзиара ирганы сиацәажәон. Ухаҵкы сҳәеит, абра абар ыҟан, абара зегьы-зегьы еимаҳаԥсан, адгьыл ааганы иқәҳаԥсеит. Абара иаанаго убри ауп, адац аԥашә ыҟаӡамызт, адац аԥашә аҭыԥ ҟаҵаны, аҵла еиҭаҳаны, аҵла аҭыԥ аҿын, абри уара ухьӡ ахысҵоит ҳәа сара Аԥсны исҭаз сакәӡам изысҳәо, сара абзиара ирганы сиацәажәарц азыҳәан ауп. Уаҵәы иара иҿы снеины сидтәаланы, иара иуаажәлар иҟоу ашьшьыҳәа срацәажәаны, ҳмеибашьуа, ҳмеиқәыло, дара ртәы дара ирымоуп, ҳа ҳтәы ҳара иҳамоуп, абри ауп иаанаго, сара уаҳа акымзарак снапы ианӡам, сара адгьыл, аԥсуа идгьыл иҭиуа, иаахәо, иҟоу уаҩӡам, сыздыруа азыҳәан. Аибашьра аветеран Бинур Квираиа инеиҵыху иҿцәажәара шәыдаагалоит амш еикәшара аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥснатәыла ахьчара аминистрра аҟны арратә гәаҭарақәа рымҩаԥгара иацҵоуп. Уажәазы аусбарҭа анапхгаҩцәа арра ҳаиртә мчқәеи аҳаир хыхьчаратә архәҭақәеи ирҭааит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснатәыла ахьчара аминистр имҩаԥнаго агәаҭарақәа хықәкыс ирымоуп аруаа разыҟаҵара амҩаԥгашьеи рморал-ԥсихологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроуи рыбзазара атехникатә еиқәыршәара аус шеиҿкаауи ргәаҭара. Ареспублика арра ҳаиртә мчқәеи аҳаир хыхьчаратә архәҭеи рыҟны имҩаԥгаз агәаҭара анапхгара азиуан Аԥснатәыла ахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Раԥхьа еилыркаауан аруаа ашьаҿеиқәшәала рныҟәашьа арратә ԥҟарақәа ирықәшәо-ирықәымшәо. Анаҩс игәарҭон афицарцәеи асолдаҭцәеи рырратә шәҟәқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Арҭ ашәҟәқәа рныҟәгара хымԥадатәиуп аруаҩ изы. Иара убасгьы акомиссиа иалаз еилыркаауан аруаа рыбзазашьа зеиԥшроу, ашәҵатәы зегьы ирымоу-ирымаму. Ари архәҭаҿ зегьы еилаҳәоуп ар рымаҭәала. Уи аганахьала аҽԥныҳәа руҭаратә иҟаӡам. Ари зыбзоуроу атәылахьчара аминистрра анапхгареи архәҭа аиҳабацәеи роуп. Зегьы иреиӷьны ҳазҳәаргьы иашам, аха ҳацәгьам, аҿар даара ибзианы иҳамоуп, ижәбоит. Аҵара дуқәа ирылган Урыстәылантә иааит. Ара Аԥсны аҵара иалгақәаз ҳамоуп. Рус рдыруеит, иҟаҵатәу рдыруеит, иахәҭоу атехника ҳаур, зынӡа ибзианы зегь ҟалоит. Избанзар, аҿар даараӡа рыԥсадгьылгьы бзиа ирбоит, русгьы даараӡа бзиа ирбоит. Сара есымша исҳәоит, абри аԥырра аганахьала иҟоу еиԥш, адунеи иқәу зегьы ауаа русура бзиа ирбозҭгьы, абри акоммунизм ҳәа ҳазшьҭаз усҟантәи ажәытәан аамҭа иҟаҳҵон. Арратә леишәа аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Ҳабзиоуп. Са сырхәҭаҟны аҿар абри арра ахәыҷқәа иааганы иҳамоу ақыҭаҟынтәи, абрантәи хәыҷык ара иаҳа ирзыманшәалоуп, аиаша уҳәар, избанзар, абри атехника адгыларагьы, нас абри аҿар иаҳа бзиа ирбоит, абри аусурақәа азыҳәан иаҳа иманшәалан иҟоуп, сыҟны зынӡа проблема иҳамаӡам. Ари архәҭаҿоуп иахьыҟоу аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи. Урҭ рымаҵ зуа зегьы, қәрала аиҳабацәа алаҳамҵозар, Урыстәылатәи арратә академиақәа ирылган иааз роуп. Аԥырҩцәа рус бзиан ирдыруеит. Акомиссиа алахәылацәа аҳаиртә баӷәаза аҟны игәарҭеит аибашьыгатә вертолиот аекипаж ашьҭыԥраара иазышьақәыргылоу аамҭа аԥырҩцәа рыҽрызҭагӡо, рыҽрызҭамыгӡо. Иҳәатәуп аԥырҩцәа ирзышьақәыргылоз аамҭа иалагӡаны авертолиот ырԥырны аҭыԥаҿ ишдыртәаз, уи ахәшьара аҭан ибзиаӡоуп ҳәа. Ахашаҽны архәҭақәа ргәаҭара амҩаԥгара иацҵахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар хәажәкырамзак азы аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аусбарҭа ҟәшақәа рнапхгаҩцәеи ақалақьқәеи араионқәеи рыҩныҵҟатәи аусбарҭақәа реиҳабацәеи. Аилацәажәараҿы изааҭгылаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ареспублика аҟны акриминогентә ҭагылазаашьа. Насгьы ауаажәлар абзиеи ашәарҭадареи рышьақәыргылара иадҳәалаз азҵаатәқәа. Аминистр адҵақәа ҟаиҵеит изакәанымкәа абџьари аџьаԥҳани рныҟәгареи рыҵәахреи аоперативтә ԥшааратә усуреи рганахьала аусура рӷәӷәазарц. Иара убас аминистр иҳәеит, ауааԥсыра ргәабзиара ашәарҭа иҭазыргыло, изакәанымкәа арҩышьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара знапы алаку Аԥсныҟа иҭазгало раарԥшреи раанкылареи ирзырхо аусқәа рӷәӷәатәуп ҳәа. Лымкаала аминистр дазааҭгылеит амҩатранспорт шәарҭадара ахырхарҭа. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны амҩатранспорт машәырқәеи, насгьы урҭ раан иҭахо рхыԥхьаӡареи еиҳа ишеиҵахазгьы, аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшақәа ирыдҵоуп ари аус ахылаԥшра ҷыда аҭара. Атәыла ахада идҵа инақәыршәаны, изакәанымкәа фымцала ашара ахархәарала акриптоԥара рҳара знапы алаку раарԥшразы имҩаԥго аусқәагьы ирылацәажәан. Аԥсны анацәа рхеидкыла адырра ҟанаҵоит лыԥсҭазаара дшалҵыз Зинаида Сосланбек-иԥҳа Папцаа-Кадзаева. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Зинаида Сосланбек-иԥҳа иаԥылҵоит Пицунда аҳабла асолдаҭцәа ранацәа рхеилак. Зинаида Папцаа-ԥҳа Аџьынџьтәылатә еибашьра агәырҩа хьанҭа лзаанагеит. Лыҩнаҭаҿынтә аибашьра иалахәыз хҩык ахацәа рахьтә ҩыџьа, лыԥшәма Мирод Папцааи лыҷкәын аиҳабы Едуарди ҭахеит. Иԥсы ҭаны дылзынхеит аибашьра иалахәыз лыҷкәын еиҵбы Феликс. Абарҭқәа зегьы дыриааины, аныкла ҳасабала Зинаида Сосланбек-иԥҳа абарҭ ашықәсқәа зегьы активла дрылахәын Аԥсны анацәа рхеидкыла еиҿнакаауаз аусмҩаԥгатәқәа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Азаатәи адырраҭарақәа рыла сынтәатәи аԥсшьаратә сезон акырӡа иманшәалахоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит уажәнатә ашәҟәы зыҽҭазгалахьоу аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара. Аԥсны иналукааша аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа, урҭ рыдкылара иахьынӡазыхиоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Пицунда Аԥсны акурорттә қалақьқәа ирыԥхьагылоуп, иара акырӡа ицқьоу ҭыԥны иԥхьаӡоуп. Аԥхын иааузымчҳауа ашурақәа ныҟәо аԥша ҟәандаӡа Пицунда аԥшаҳәа иқәсуеит. Умакала узгәылазхало аԥсабареи аҭыԥ ԥшӡарақәеи хадырҭәаауеит еиуеиԥшым аԥсшьарҭатә ҩнқәа, апансионатқәа. Акурорт Пицунда аԥсшьарҭа ҩнқәа реидҵа зегь реиҳа аҭыԥқәа рацәаны измоу обиектуп. Уи быжь-корпуск рыла ишьақәгылоуп. Иааизакны 2600-ҩык ауааԥсыра аднакылартә алшара амоуп. Акорпусқәа зегьы рҟынтәи амшын ухԥшылоит. Араҟа иҟоуп еиуеиԥшым ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, асувенирқәа ахьырҭиуа адәқьан хәыҷқәа. Уажәы акурорт Пицунда анапхгара аԥхынтәи асезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Аԥсшьара ҭыԥқәа рҿы ишақәнаго еиԥш, аҽеиқәыршәара аҭахуп, аҽазыҟаҵара аҭахуп, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, аԥсшьара аҭыԥқәа рҿы иаҳа есааира еиӷьыртәуеит, иԥшӡартәуеит, аԥхьаҟа ацара иаҿуп, ҳаргьы ҳаҵамхаӡакәа излаҳалшо ала аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Уи зызку, аус адызуло, дызусҭазаалакгьы, афатә ҟазҵо иоума, аԥсшьацәа здызкыло иоума, ирыԥхьо иоума, дызусҭазаалакгьы рызегьы ихынӡаҳалшо аҽеидкыла, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Заа зыҽҭазҩхьоу аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоума? Аиаша шәҭахызар, ибзиоуп, ицәгьаӡам, изызкугьы аилкаара, нас, цәгьаӡам, ишаҳдыруа еиԥш, иахьа абри ачымазара иахҟьаны иҟоу, Урыстәыла аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыҿҟа ицақәоз ҵыԥхцәа, ҵыԥх атәы ҳзыҳәом, ҵыԥх иҟаз ижәдыруоуп, ԥсҭазаара, чымазара аганахьала, пандемиа ҳазшьҭоу иҟаз аганахьала, хәыҷӡак ицәгьан, хәыҷык изымцаз ыҟоуп, изымааз ыҟоуп. убарҭ зегьы еидкыланы иахьа хәыҷӡак иаҳа еиӷьуп ҳәа иубаратәы иҟоуп аԥсҭазаара, аԥсҭазаара акәым, иахьа излаҳбо ала, рызцәажәаҩыз иаҳзаарышьҭхьоу аԥсшьара азыҳәан иаараны иҟоу хәыҷӡак еиҳауп, ибзиоуп, ҵыԥхи ҵыԥхцәеи раҵкысгьы хәыҷык иубаратәы иҟоуп. Ҵыԥх идыруа амзызқәа ирыхҟьаны акурорттә сезон акырӡа ихьшәаны иалагеит, аха иагьа ус акәзаргьы, 10 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа ҳадаҳкылеит. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иуҳәозар, уи ахыԥхьаӡара даара имаҷуп, избанзар, ҳара 30, 50 нызқьҩык анҳадаҳкылозгьы ыҟан. Сынтәа аԥсшьаҩцәа заа иаарышьҭхьоу ашәҟәқәа рыла иубаратәы иҟоуп ҵыԥхи ҵыԥхцәеи раасҭа рхыԥхьаӡара акырӡа ишырацәахо, азҿлымҳара шаадырԥшуа. Ҳақәгәыӷуеит асезон бзиахап ҳәа азгәеиҭеит акурорт Пицунда аԥсшьарҭа ҩнқәа реидҵа аиҳабы Фрикан Гәынба. Абраҟа иазгәаҭатәуп акорпус Аԥсны захьӡу аҿы аремонттә усурақәа рымҩаԥгара ишаҿу аԥсшьаҩцәа аӡынгьы-ԥхынгьы ирыдыркылаларц азы. Аӡын азыҳәаны, аиаша шәҭахызар, ҳазхиаӡам, ҳаиқәшәаӡам, иаҭаху рацәоуп, аҽазыҟаҵара аҭахуп, аԥсшьара иаауа аӡын изыҳәан даҽакала дудукылоуп, даҽакала уиԥылароуп, уи ауада дахыҟоу акрахифо иԥхазароуп, ихҽыгоуп, бассейн ԥхак имазароуп, убарҭқәа рызегьы иҳагқәа рацәоуп, аҽеиҿкаара ҳаҿуп, иахьа абыржәы ҳазҿу хәыҷӡак, нас, ҳхатәы мчқәа рыла, абра аԥхьатәи акорпус Аԥсны ҳәа изышьҭоу, абра бжь-корпуск ҳамоуп, убри аҿы хәыҷык аремонтқәа рҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Амшын Еиқәеи Аӡиа Инкитеи рыбжьара акыр шықәса раԥхьа аҭыԥ алнахит аԥсшьарҭатә ҭыԥ Литфонд. Уи акәша-мыкәша иҟоу аԥшӡарақәа ирыбзоураны зықьҩыла аԥсшьаҩцәа арахь имҩахыҵуеит. Апансионат аҿы иҟоуп х-корпуск: акорпус хада, акорпус аномер 1, акорпус аномер 2. Иааизакны 700-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра акуеит. Араҟа идыргылеит ахәмарырҭатә ҭыԥқәа, абаҳча хәыҷқәа, иара убас еиуеиԥшым ахәаахәҭратә дәқьан хәыҷқәа. Аԥсшьаҩцәа џьара имцакәа ирҭаху зегьы аҭыԥ аниархәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит. Егьырҭ апансионатқәа зегьы рҿеиԥш, араҟагьы акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Уи ишыжәбо еиԥш, асезон аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Абри главный корпус ҳазҿу хә-етажк капитальный ремонт ҟаҳҵоит. Маи азыҳәан ҳалгараны ҳаҟоуп. Аномерқәа даара ибзиахоит. Аҩадатәи аетажқәа шыҟаз раҵкьыс еиӷьны иҟалоит. Аԥсшьаҩцәа заа ашәҟәы зыҽҭазыҩхьоу ракәзар, рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп, процентла иуҳәозар, 25 рҟынӡа инаӡоит. Афирмақәеи дареи ҳареи адоговорқәа ҟаҳҵахьеит. Аус еицаҳауеижьҭеи акыр ҵуеит, ибзианы аус зуа ыҟоуп афирмақәа. Маи инаркны ҳрызԥшуп аԥсшьацәа раара. Ус рхыԥхьаӡара рацәоума зыҽҭазыҩхьоу? Рхыԥхьаӡара ирацәаҩуп, ирацәаҩуп, аҭирагьы иаҿуп, аҭел иасуеит, ишәымазар аномерқәа иҵегьы ҳашҭа ҳәа. Аха изҭаху рацәоуп, рызегьы аномерқәа ҩыџьа-хҩы ҳазраҭаӡом, иша-ишаны ираҳҭоит. Иҳаҩсыз акурорттә сезон зеиԥшраз? Иҳаҩсыз акурорт, ну, зегьы ишырдыруа еиԥш, изыхҟьаз жәдыруан, самое август инаркноуп аусура ҳаналага, августи сентиабри асезон бзиан, ауаа рацәан. Ауаа гәаҟ иҟан, ателефон иаҳзасуан, ҳнеир ҟалома, ҳнеир ҟалома ҳәа. Ну, положение шыҟаз жәдыруан. Ҩ-сезонк аномерқәа иаҳзымхо аҟынӡа ҳнеины ҳаҟан, абри августи сентиабри. Уи сынтәа ҳазҭагылоу аамҭа иаҳа еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Ак ҟамлар, ак цәырымҵыр. Шәара ӡынгьы-ԥхынгьы аус жәуама? Абри ҳазҿу ҳалгар, аремонт, планс иҳамоу убри ауп, аӡынрагьы ус ҳауратәы. Аӡынра уаанӡагьы ус ҳуан, аха аремонт анцои аԥсшьацәа аныҟоу усҟак еиқәшәаӡом, згәы имаахәо ыҟоуп, уи аҟынтә сынтәа иҳаркит. Уажә ҳазнеиуа аӡын инаркны, круглый год ишрыҳәо еиԥш, самое ӡынгьы-ԥхынгьы усура ҳалагоит. Иара убас апансионат «Самшитовая роща» аҟынгьы акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Араҟа хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа раара иазыԥшуп, заатәи аҽҭаҩрақәа рацәоуп. 10 еихагылак змоу апансионат иааизакны 700-к аԥсшьаҩцәа рҭыԥ амоуп. Араҟа иҟоуп амедицинатә кабинет, амшын ӡы зҭоу аӡҭачы, ахәмарырҭатә ҭыԥқәа. Ажәакала, Европатәи астандартқәа ирықәшәо иҟаҵоуп. Уажәазы апансионат аҿы рыԥсы ршьоит 300-к рҟынӡа ауааԥсыра. Есышықәса ари обиект аҿы аанкылара атрадициак иззаҩызоу реиԥш, иҟоуп раԥхьаӡа акәныгьы арахь иаазгьы. Мы приехали из Екатеринбурга. Отдыхаем мы здесь третий день. Нам всё очень нравится. Очень такое вообще вот прямо душевное расположение. Вообще вот, ну, эмоции переполняют нас. Мышкы иалагӡаны Пицунда ақалақь аҟны ҳазҭааз аԥсшьарҭатә ҩнқәа зегьы атуристтә сезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Ақалақь ауааԥсыреи еиуеиԥшым апансионатқәа реиҳабацәеи агәыӷра рымоуп аԥхынтәи асезон бзиахап ҳәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵарауаҩ Зураб Џьапуа 60 шықәса ихыҵразы иҭыҵит аҭҵаарадырратә статиақәа реизга «Нарты и другие устные традиции» захьӡу. Ашәҟәы еиқәыршәоуп аԥсуа ԥхьаҩ изы уиаҟара иҿыцым ажанрала. Ари аҭыжьымҭа ҳамҭа бзиахеит аиубилиар изеиԥш иара афольклортә ҭҵаарадырра иазҿлымҳау рзгьы. Иналукааша афольклорист, Урыстәыла афилологиатә наукақәа рдоктор, Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа ииубилеи аҳаҭыр азы еиқәыршәоу ашәҟәы аԥхьаҩцәа ирнаҭо рацәоуп. Афольклористика, антропологиа, аепосҭҵаара, амифологиа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рганахьала. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа аиҳабыс далхуп Ҭарас Ҳагба. Абри аҩыза аӡбамҭа еицҿакны ирыдыркылеит афедерациа алахәылацәа. Иахьа имҩаԥаҳгеит шьапылампыл асра аконференциа. Уи хәыҷык имариамызт иаргьы, аха далаҳхит аҿыц апрезидент федерациа Тарашь Ҳагба. Уаҳа зҭахым аҷкәын иоуп, футбол дыхәмаруеижьҭеигьы акыр цоит. Даара ҳиқәгәыӷуеит. Нас игәаҳҭап, илшо гәаҳҭап, иааигәара иҩызцәа зегь дроуп иаауп, ҳаргьы ҳҟалоит, нас ҳара иаҳдыруагьы хәыҷык еиҳарҵоит, убри аганахьала сгәы иаанагоит, шьапылампыл асра развитие иҵегьы иоуеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкыра рымза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, аҳаракыра аҭыԥқәа рахь ақәабаа, асабаа, ашьхарахь асы. Уахынла градуск аҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 2-7 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.